2024 sal do almost ses oi jebo. Ei bojor bottun hono hissu sigi no paro, no problem. But I'd say move on and focus on 2025 to become the best version of yourself. Nijore best version banebatte bej noi, bana ei satto powerful lessonot nijo monan dube to. I guarantee that you'll be among the top 1% by the end of 2025. Jingani tui ekkan success consistency tun paibi, whether they are health, wealth, peace and happiness. Igani pebatte sele daily ekka ekka sigon sigon step loinei ham gorana, aro sibot niyalsi gurinei committed thana. Nijor jiyen age siyen monor ribingottun nijore appreciate gorana, iyen juri grateful thele aro bej positivity attract guri pare, iyen olode universal law. Nijo dimakkore useless aro unwanted information doi full guri no tonei self development otte boi purinei aro yanye educational video senei nijo brain ore healthy guri tona. Ultimately tui huttur bujoj, hottoman gyan age, aro huttur ag bacchoj, siyene bej guri matter gorede. Focus aro determination or darai hono ekko goal-ot lumi pare udi. Ibeni olode onek dangor tool hono ekko goal achieve gotte. Iyen olode practical. Jokke challenge ani no doriye gurine accept guribo, sekke te jinganit ag bari parede. Ibot mui hombe mark-uno picchendi aro degree bo picchendi dumurana, siyan olode ekkan dangor trap. There is no doubt degree bo olode opportunity doran huli di paribo, but te hono guarantee di no paribo se degree bo gorle tui success pebe gurinei. Sen olode hono ekkan skill-ot nijore expert doggo banana. Karon olode ikke skill-o jug naki degree jug. Skill-an do tui jittur lungibegoi, degree bo loi sittur no lungibegoi. Ekka olode honde hi, jaise sangat waise rangat. Orthat olode tui janye somajje loi song puribe, je somajje loi milon silon guribe, je somajje loi somoy hadebe, thik sanye tui almost oi jebegoi. Karon environment-o tore impact guribode. Same to same thought process, way of thinking, manner aro behavior ani oi jebogoi. Sene gom somajje loi song porle obviously tuiyo gom oi jebegoi. Harap somajje loi song purile automatically tara dokke harap oi jebegoi. Sene mui hombe, choose your friends, mentors and environment wisely, because they play a crucial role in shaping your overall life. Aja gorong ei video bo 2025 salotte tomar life-anot onek value add guribo. Hojoli thebo judi ei video bo tumi dol poda mukke oi, toma hoj peye lokkun doi share guri dibatte, aro hamakkai guri Facebook page-o like guri thobatte iyeno mor hojoli thebo. Lastly hombe, sigi thago, uje thago, aro juju bekkunore patturu turu.